Rintiknya yang merdu bersama angin yang semilir lembut menyentuh dalam hati, dan tetes-tetes bening menyejukkan membawa jauh lamunanku. Menyapa wajah yang terbayang di hati. Bayangan wajah itu kian mendekat. Senyuman itu serasa menyejukkan, indah walau menyakitkan. Ada yang tersisa di sini, kenangan yang pernah kita lalui. Ingin rasanya kembali memutar waktu dan kembali mengukir indah cerita di sepanjang hari. Namun itu hanya harapan semu. Kau telah pergi untuk selamanya. Hujan, lewat rasa dingin yang tercipta, sampaikan rinduku padanya. Dan biarlah kupeluk engkau dengan doa-doaku.